Stad mi a' dèanamh sin an-dràsta gu faisg soidhne fon a' dithis seo. Tha mi a' togail from a' bhoireannach a tha agaibh. Is bidh daoine An robh thu cinnteach nach e bana Uibhisteach a bh' ann, chan e? Chan eil mi ach cluinntinn fad na h-ùine, dìreach. A' Ghriais, agus chaidh a mhac, fhuair a mac còmhla riutha san treis. Chaidh, fhios, mu a h-uile uair a thigeadh a chèile thug crìochan, a bheil fhios agad. Agus thòisich an uair sin, tha, feadhainn dha na cailleachan a bha sin, tha, cuid a' mhurtnach dhan a' chrodh, bha iad ag ràdh. Agus gun robh iad ris na cailleachan a bha seo mar a b' eadh fhèin agus na bh' aige de chuid, mar a b' eadh tarsainn air a' Ghleann Dubh. So dh'atharraich a leithid seo dhaibh, gum biodh stoc aige gu lèir gun fheum, 's gum biodh an crodh tioram. Nise, 's e bha sin ach, mar a chanadh tu, a bheil fhios agad, bha iad a' feuchainn ri feagal a chur air. Co-dhiù, chreid e sin, 's chaidh e a bhrathadh air. Agus nise, 's ann am Bràgar, nise, sin athair a' Chlàrsair Dall, Iain Moireasdan. Agus chaidh an Clàrsair Dall an uair sin, mar a tha fhios agaibh fhèin, a' tòrr mu dheidhinn a' Chlàrsair Dall. Dh'fhalbh e, chaidh e dhan bhàs san Eilean Sgitheanach treis. Bha sin, so bha e a h-uile àite. Tha leabhar air a sgrìobhadh mu dheidhinn a h-uile, na h-òrain a rinn e, agus music a bh' aige, chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig a th' air music. Ceòl. Ceòl a bh' aige, so a h-uile càil a tha sin a' faighinn co-dhiù, tha fear iomadh co-dhiù. Sin math. Mus tòisich iad, bu chòir dhut innse dha Calum. Ò, is ann a bha Calum ann. Bha, is bha e ag innse mu dheidhinn ministear sa bhaile, an robh? Ò, uill, bha, 's e, 's e Seònas, 's e às dèidh sin, às dèidh sin. Às dèidh sin. Uill, ach feumaidh sinn seo a chlàradh. 'S e nì sinn ach, oibrichidh sinn air seo gum bi e mun cuairt air can uair. Siud an-dràsta mar gun do chiad section dhen a' Mhoireasdanaich. 'S gun robh sa chaidh sgiùrsadh às. 'S gun robh sa thàinig Clann MhicÌomhain ann. Aha. Uill, leanaidh sinn air seo gum bi e mun cuairt air son leth-uair a thìde. San uair sin stadaidh sinn. Uill, stadaidh sinn an uair sin. Aha. Saoilidh mi, agus cha ghabh sinn tì, cha bhi sinn dìreach. Nise, tha seo sibhse ormsa agus san gluasad seo cèise, tha mu dheidhinn Caisteal Bhò. Uill, 's e Caisteal Bhò, 's e ainm Lochlannach a th' ann am Bò. Agus 's iad a bha caisteal ann, bha iad ag ràdh sin, Caisteal Bhò. Tha sin ann an Griais an sin, mas e, sin làrach an t-seann taigh an-diugh. Agus tha mullach a-nis suas fon sin agus 's e Mullach Bhò a th' air. Agus 's e sin na, tha mi a' smaoineachadh gur e sin an aon rud, na ainm gan, Mullach Bhò is Caisteal Bhò. Chan eil ainm dha sheòrsa shuas dhan an eilean, chreid mi. Air a bheil Bhò, ann an Lochlannach. Cuin a bha an caisteal ann, 's ann an Lochlannaich a bha an caisteal ann co-dhiù. Ach cuin a chaidh a thogail, chan eil leabhar air. Ach tha ainmean eile co-cheangailte ri eachdraidh Lochlainn an seo. Ò, tha. Tha ainmean gu leòr, tha Bhatasgeir an seo fhèin, tha Brèibhig. Ò, tha ainmean tòrr dha na feadan a-mach ri Abhainn Ghriais, feadan Liosgros, Alltan Bheagasgros, Iasgros, 's e sin, agus a-rithist, na lochan a tha sin, Loch Langabhat, Loch Greinnebhat, sin ainmean Lochlannach gu lèir. 'S e, innis dhomh mu dheidhinn Griais fhèin, dè a' chiall a th' aige. Tòisich le, 's e a' chiall a th' aig Griais fhèin. Uill, 's iad an ainm Lochlannach ann an Griais. Tha e glè choltach ri ainm Lochlannach ann an Griais. Agus Abhainn Ghriais. Agus an abhainn sin a' loch, 's e Loch Ghriais. 'S e dol mun an àm Lochlannach a bha sin. Ach chan eil fhios agaibh dè a' chiall a th' aig griais. Chan urrainn dhomh innse dhut dè a' chiall a th' aig griais. Right. Nise, nach innis thu dhomh a-nis rudeigin beag mu dheidhinn an t-seann eachdraidh, an eachdraidh sràid a th' agaibh air an Uibhist Òg, mu dheidhinn na Clann Choinnich agus na Moireasdanaich. Aha. Uill, 's e an eachdraidh sin a th' agamsa mu dheidhinn griais. Bha tac ann an Griais, chan eil eachdraidh cuin a thòisich an tac, no cuin a thòisich an tac ann an Griais. Ach 's ann aig Murchadh Moireasdan a bha i. 'S ann mus tàinig Clann Mhic Choinnich. Agus tha Murchadh Moireasdan, 's e sin seanair a' Chlann Sàr-Ghall. Agus 's e Iain Moireasdan a bha air athair a' Chlann Sàr-Ghall. Nise, nuair a thàinig Clann Mhic Choinnich, cha robh iad fhèin 's na Moireasdanaich, cha robh iad rèidh. Agus fhuair iad, sgiùrs iad na Moireasdanaich ma-thà, à Griais an toiseach. Agus chuir iad Iain mac Mhurchaidh, chuir iad a Chol Uarach às an treis. Agus cha robh Iain Moireasdan, sin athair a' Chlann Sàr-Ghall, cha robh e glè dhòigheil ann an Col Uarach. Uill, dh'èirich na daoine na aghaidh. Agus bha iad ag ràdh gun robh cailleachan ann an Col Uarach no ann an Col. Ach chan eil fhios ann an Col an uair sin cuideachd. Gun robh iad a' cur a' mhurnachd dhan a' chrodh aige. Gun robh iad a' feuchainn ri sgiùrsadh air falbh. Chan eil fhios a-nis an robh e a' creidsinn seo, ach 's iongantach mar a robh, uill, thuirt iad ris, mura biodh e fhèin agus an crodh 's an stoc aige tarsainn air abhainn a' Ghleann Duibh, 's o dh'atharraich e gu leithid seo a dh'fhaighnich, gum biodh an crodh 's an stoc aige gun fheum. Co-dhiù chreid iad, agus dh'fhalbh e, agus chaidh e a bhràg air. Nise, an eachdraidh aige bho chaidh e a bhràg air, chan eil mòran de dh'fhios againn air, ach 's e sin athair a' Chlann Sàr-Ghall a chaidh a bhràg air. 'S tha eachdraidh a' Chlann Sàr-Ghall, tha e air innse ann an leabhraichean. Tha, chun an latha an-diugh, tha e furasta gu leòr. Nise, tighinn air ais gu Griais fhèin. Nise a-rithist, nise, thàinig na Seaforths a-nis, a chuir air falbh iad co-dhiù. Agus ma, nise is na Seaforths, mar a tha fhios aig a h-uile duine, 's ann a bha na h-àiteachan aig na Seaforths, bha iad tarsainn an seo fhèin, bha iad a' ruighinn tarsainn air an tìr-mòr an seo, 's ann an sin a bha iad. Bha coinneamh eile an seo, tarsainn air a' bhuint. Innsibh dhuinn a-nis mu dheidhinn, a-rithist, mu dheidhinn Clann Choinnich Chinn Tàile, 's ann à Cinn Tàile a bha iad. Aha. Agus bha feadhainn ann, o, bha iad ann an Cinn Tàile, feadhainn aca ann an Cinn Tàile cuideachd, bha. Ach a-nis, thàinig iad an seo, mar a thàinig iad an seo. Cha robh iad fhèin 's na Moireasdanaich rèidh. Ach tha coltach gun robh, bha ministear thall an sin air tìr-mòr an seo, ann tìr-mòr an seo, mar coinneamh fhèin an seo, ministear. Agus bha, 's iongantach mar a robh e gu h-uabhasach suas ri na Clann Choinnich. Agus bha dà mhac aig a' mhinistear a bha seo. Agus bha iad anns a' cholaiste ann an Obar Dheathain. Fear ann an Obar Dheathain agus fear ann an Dùn Èideann. Agus bha an fear a' toirt a-mach ministearachd. Agus bha fear eile 's ann a' toirt a-mach lagh a bha. Agus co-dhiù, thàinig iad fhèin 's Clann Choinnich a bha seo, thàinig iad gu còrdadh. Nuair a bha an fheadhainn sin a-mach leis an rìoghachd, gun deigheadh iad a Leòdhas. 'S gum faigheadh iad an àite a b' fheàrr a bh' ann an Leòdhas, an àite a b' fheàrr, baile. Thàinig fear aca, thàinig am ministear. Nuair a chaidh am ministear, chaidh e a Ghriais. Agus fear Lagha, chaidh e a Nis. Ach a-nis cha tug fear a chaidh a Nis co-dhiù, bha Nis, cha robh càil ann an sin chun an latha an-diugh fhèin ach tòrr dha na morastainich. Suath iad, dhèanadh iad a' chùis air an sgiùrsadh às. Agus 's ann a-null taobh Ùige a chaidh e. Agus fear a bha ann an Griais, cha tug e fhèin ro fhada ann. Tha coltach gun deach e a-null ann an Aiginis. Is bidh dè cho fada 's a thug e fhèin ann an Aiginis. Ach a-nis, Stad an sin mionaid, a Sheòrais. Dè cho fada air ais, a bheil cunntas agaibh air cho fada air ais 's a bha sin? Uill. A-nis, a Chinn Tàile an seo. Tha, 's ann, 's ann. Sin mionaid. Nuair a faigh sinn a-mach, gu math, tha mi gu bhith a' tuiteam sìos a-steach am broinn boiler suit againn. Faigh sinn a thoirt a-mach. Ged a chì sinn e, tha mi a' smaoineachadh. Sure, gum bi e. Gu bheil sin nach eil an fhear eile, 's e, sin an fhear eile a tha a' togail am beò. Nì, gu dearbh. Rudan eile, so 's dòcha gum feum sinn. Well, well, well. Chan eil fhathast, bha, chan eil fhathast, tha e tighinn cho fallain. Togaidh sinn na h-eile a-mach, come on. 'S math gur e. Ò, well, chan eil mise, chan eil mise a' feuchainn ri bhith cho steady. Ò, chan eil sibhse, tha, tha sibhse math. Ò, chan eil sibhse, chan eil sibhse. Chan eil sin an-dràsta idir. Chan eil, chan eil. Chan eil. Aha. Seo, bheir mi, mas cuid a. Nise, bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, a Sheòrais, mu dheidhinn, an uair dè cho fada air ais 's a bha an eachdraidh a bha am ministear. Meadhan, about 16, meadhan 1600s. 1600. Bha sin bho chionn, bho chionn 200 bliadhna gu leth. Meadhan an 17mh. Bho chionn 300 bliadhna co-dhiù. Seadh. Bha sin ann, meadhan an 17mh linn. Meadhan an 17mh, sounds. Agus cuideachd bha, thàinig e a-steach orm, ann an taca fear a' Lagha a bha an sin, ann an Gabhsann a bha e, ann an Nis. Cha chuala mi càil ach gur ann an Nis. An Nis. Nis, taobh Nis. Ò, well, tha e faiceallach an sin. Right. A bheil thu a' dol air aghaidh a-nis? Mhm. All right. Tillidh mi chun fad a bha siud, a Sheòrais, an canadh sibh facal eile airson càit an deach aig ministear a bha sin a Ghriais? Meadhan an 17mh linn. Thàinig meadhan an 17mh linn, tha 300 bliadhna, còrr air 300 bliadhna bhuaithe, bho thàinig iad a Ghriais. 'S e sin a-nis na Clann 'ic Ìomhair. 'S e. Agus aig a' cheart àm cha b' e feadhainn thall an Ùige aca cuideachd. Aig a' cheart àm. Cha b' e Clann Choinnich a bha sa mhinistear agus an, Cha b' e. 'S e Clann 'ic Ìomhair a bha. Clann 'ic Ìomhair a bha sa mhinistear agus, mar a chanadh iad, am bàillidh. Nach e sin, nach robh rudeigin de dh'òran beag ann mu dheidhinn sin. Ministear 's am bàillidh, 's am bàillidh 's am ministear. Nach truagh gun robh ormsa am bàillidh, ach 's e àraich mo mhinistear. Na nòigh eile. Dè chiall a th' aige sin a-nis? Dè, chan eil mi a' tuigsinn an òran sin idir. Uill, chan eil thu a' tuigsinn an òran ud idir. 'S e dòcha mar a bhiodh iad a' toirt daoine gu nàdar do chùirt air choreigin. 'S e dòcha mar an ministear bu chruaidhe air an fhear a rinn an òran na am bàillidh. Chan urrainn dhuinn fhiosrachadh ceart air sin, ach tha e glè choltach gur ann às a thàinig an òran a bha sin. Seadh, nise, leantainn oirnn ann an eachdraidh, a bheil càil tuilleadh agaibh air mar a bha beatha nan daoine a bha ag obair air an tac mus tàinig Cogadh Mòr? Bha sibh ag innse dhomh mu dheidhinn na bailtean beaga sgallagach a bha air cùl a' ghàrraidh. Bha, ò bha. Uill, bha, cha robh, 's e Griais, 's e baile a bh' ann an Griais, ceart gu leòr, ach bha an tac ann an Griais bho chionn fhada, agus an fheadhainn a bha a' fuireach ann an Griais, mar a bha sibh ag ràdh mu dheidhinn na sgallagan a bha a' fuireach ann an Griais. Nise, 's e a bha aig an fheadhainn sin ach na feannagan beaga a bha taobh a-muigh an tac. Taobh a-muigh gàrraidh an tac. 'S ann an sin a bha iad a' toirt a-steach na mugan talmhainn a bh' aca. Ach bha an tac ann bho gun eachdraidh againn cuin a bha an tac ann, agus bha e ann a-nis na tac gun deach a bhristeadh an-àirde às dèidh a' Chogaidh Mhòir. Seòras, nach fheuch sibhse, son tha sibh nas fheàrr na duine sam bith eile, is mathaid, air seo. Air dealbh a dhèanamh dhuinn de bheatha nan sgaileagan a bha sin, anns an linn a chaidh. Cò ris a bha na taighean aca coltach, ciamar a bha iad beò, dè bha iad ag ithe, an robh beathaichean aca, is mar sin air adhart. Ò, bha, bha beathaichean aca, bha beathaichean aca agus bha iad ag iasgach. Nise, mar a bha Griais, sin Griais, sin baile Ghriais, sin mar a chanadh tu fhèin, mar a bha thu ag ràdh baile nan sgaileagan a bh' ann co-dhiù. 'S e, 's ann nan totalan beaga a bha na taighean sin air an togail. Cha b' ann mar gum faiceadh tu na bailtean a th' ann an-diugh nan sràidean idir ach totalan beaga. Agus na feannagan sin a bh' aca, cha b' ann leotha fhèin a bha iad, na feannagan sin. 'S e a bh' ann ach dìreach rud a bha iad a' faighinn bhon an uachdaran son a bhith a' cur. Agus chan fhaodadh iad aon fheannag a chur bliadhna às dèidh bliadhna idir. Bha iad mar gum biodh iad a' shifteadh na feannagan, ma bha an tè as agadsa, na feannagan as agadsa an-uiridh, bha iad an ath-bhliadhna an ath-bhliadhna. Is mar sin air adhart. Mar sin a' mionaideadh na taighean bochda a bh' aca, cha b' ann air an cuid fhèin a bha iad. Dh'fhaodadh iad an uair sin, dh'fhaodadh an t-uachdaran, dh'fhaodadh e fhèin thuirt, cantainn riutha, sgiùrsadh uair sam bith air falbh. Agus 's ann mar sin a bha iad ann an Griais, gun deach an taca, gun tàinig na clearances, mar a chuala tu fhèin mu dheidhinn na clearances, eachdraidh gu leòr mu dheidhinn sin. Na fuadaichean. Na fuadaichean. Eachdraidh gu leòr mu dheidhinn sin, agus bha na feannagan a bha sin aig na daoine air an toirt a-steach, bha e uabhasach freagarrach airson caoraich. 'S dh'fhuadaich iad na daoine air falbh, a h-uile duine a bha air falbh, duine no dhithis a bha feumail dhaibh fhèin. Dh'fhuadaich iad air falbh iad, agus chuir iad caoraichean a bha sin a dh'fheannagan, bha aig na daoine sin an sin. 'S dh'fhuadaich iad air falbh iad dhan a h-uile h-àite. Thàinig tòrr aca a-nis a-null chun a' Bhac an seo fhèin, agus chaidh feadhainn eile, chaidh iad dìreach cèin is dhan a h-uile h-àite. Ach sin mar a bha na seann bhaile Ghriais. Tha sin math a-nis. Tha rud beag de mhac air a sin. Nise, tha mi a' dol a leantainn orm air an tè sin, bu chaomh leam gun toireadh sibh iomradh dhomh air mar a tha sibh fhèin a' smaoineachadh air seòrsa biadh a bh' aca, bha pailteas de dh'iasg a-muigh anns an Loch a Tuath. Bha pailteas de bhradain anns an abhainn, an robh e ceadaichte dhaibh an uile a dhol ga ithe, ga ghlacadh. Bha eòin agus fèidh a-muigh air an t-sliabh. Agus bha currac aca, cha robh buntàta dìreach air a chur dhan an eilean an uair sin. Bha coirce dubh aca is mar sin a-mach. Thoir dhomh an-dràsta sealladh air mar a tha sibhse a' smaoineachadh, cha bhiodh iad dhaibhsan a bhith a' toirt bradan às an abhainn 's mathaid. Cha bhiodh. Bha, na, dh'fhaodadh tu glacadh cuid chaorach, 's mathaid gu dh'fhaodadh tu fhuadachadh a-mach à Astràilia no às bith càit. Thoir dhomh dealbh a-rithist air mar a tha sibh a' smaoineachadh a bha beatha nan daoine, gu h-àraid le biadh. Uill, bha sinn a' cluinntinn mu dheidhinn, Ealasaid, gu h-àraid fear mu dheireadh a bha ann an Griais, Conall MacÌomhair. 'S e sin Louis MacÌomhair. Tha. Bha, 's e, bha e na fhìor uachdaran air a h-uile duine a bh' ann. 'S ann mar a dh'òrdaicheadh esan iad, 's ann a dh'fheumadh iad an obair a dhèanamh. Agus bha an t-iasgach na dòigh. Agus 's ann leis, le Louis fhèin aig an àm sin, 's ann leis a bha a h-uile h-eathar, bha na daoine eile a' dol a-mach. 'S dh'fheumadh iad an t-iasg sin a thoirt do Louis. Agus bha iad a' cumail, 's e aon chur às an t-seachdain, dh'fhaodadh iad cumail aca fhèin. Agus bha iad ag ràdh, bha fear ann, 's ann dha na càirdean againn fhìn a bha e, à Clann 'ic Phàlain. Agus bha seo san 18mh linn, 1776, tha mi a' smaoineachadh. Agus 's e an obair a bh' aige, dùsgadh, bha iad le slaiseadh nan daoine sin a dh'obair. 'S dhan fhaosgadh airson a dhol chun an eathar aig amannan, bha glè neònach, tron-aithnich, a dhol chun an eathar. Agus tha coltach gur e sin an obair a bh' aig Alasdair MacPhàrlain, a bha. Agus tha eachdraidh eile mu dheidhinn Alasdair MacPhàrlain, gur ann aige a bha a' chiad Bhìoball a bha seo. Ach 's iongantach gun robh e ga leughadh glè mhath, no an obair a bh' aige. Agus 's e sin Alasdair MacPhàrlain, 's e sin tha mo shinn-shinn-shinn-seanair. Ann an Griais. An urra a-nis, an robh buntanas aige ri a bhith a' cur an àirde nan daoine sa leabaidh, nach robh gleocaichean aca san latha sin? Ò, cha robh gleocaichean aca san latha sin. Tha sin cinnteach nach robh gleocaichean aca san latha sin. Tha sin cinnteach. Cha robh gleocaichean aca san latha sin. Cha robh na fada 's a dh'fhaodadh. Cha robh. Bha bodach Ìosaig fhèin, tha mi a' dol a dh'innse seo agus a' chiad bhliadhna a chaidh e chun an iasgaich na Choille, leat, cheannaich e gleoc. Agus bha, 's e banntrach a bh' ann co-dhiù, agus cha robh duine, cha leughadh i an uair co-dhiù, ach seo. Thòisich an gleoc a' bualadh. 'S bha an gleoc a' bualadh, 's bha ise a' càineadh a' ghleoc, 's tha coltach gur bha i ag èigheach, "Ò, tilg am bleaigeard rud ud chun t-solais. Chan eil feum sam bith ann." 'S bha iad ag ràdh gun deigheadh i a-mach gu ceann an taighe. 'S gun innseadh i an uair dhut àm sam bith dhen latha no an oidhche, cheart cho math ris a' ghleoc. Cha robh gleoc aca an uair sin ann. Cuin a bha sin? Ò, uill, cha robh sin ach toiseach an linn-sa fhèin. Cha robh, cha robh, dìreach. Uill, na, beagan roimhe, beagan roimhe. Timcheall air, tha mi a' creids, 1770 no mar sin. Tha cuimhne agamsa air a' bhodach a cheannaich an gleoc. 'S e fhèin a bha ga innse, bha e fhèin a bha. 1770? 18, 18, 18. Nise, tha mi a-nis a' tighinn chun na h-ìre far a bheil na totalan-taighean gan cur às. Chaidh na daoine a sgiùrsadh, chaidh feadhainn aca a-null thairis mar sin a-mach. Agus an uair sin, innis dhuinn, às dèidh an sgiùrsaidh a bha sin, tro na fuadaichean, ciamar a bha iad a' cumail comasach air an taca a chumail a' dol? Thèid sinn air ais chun na sgiùrsaidhean, chun na fuadaichean. Chun na sgiùrsaidhean. Aha. Uill, a-nis, mar a bha, 's ann aig na sgiùrsaidhean an Griais, 's ann aig Clann NicCoinnich a bha e an uair sin. Agus a chuir iad, dh'fhalbh iad, a h-uile duine a bha sin, bha an tac sin air a thoirt dha, sin dhan an tacksman. Clann NicCoinnich a thoirt dhan an tacksman. Agus 's e fear dha na chiad tacksman, uill, a bheil eachdraidh agamsa air co-dhiù, 's e Little a bh' air. Little. Agus tha coltach Little, 's ann à shìos taobh Lanark a bha e. 'S thàinig e a dh'obair còmhla ri dhan a' chaisteal, Clann NicCoinnich dhan a' chaisteal. Na rudeigin taobh, tha air a chur sìos co-dhiù, 's ann mar sin a tha air a chur sìos na grass keeper, às bith dè bha siud a' mìneachadh. Seadh, tha mi a' creidsinn gun timcheall an gàrradh no rudeigin. 'S tha coltach gur ann nuair an uair sin gun robh, 's iad mar an robh e glè mhath air obair timcheall a' chaisteil, agus fhuair e Griais an uair sin. Chaidh Griais na thacksman ann an Griais. Uill, na uachdaran, ach 's e Clann NicCoinnich na h-uachdaranan, ceart gu leòr. Nì uachdaranan. B' e sin an t-oighre, Mac Chlann Choinnich. 'S e an t-oighre agus an uachdaran, a sin, 's e, a-nis, às dèidh sin, às dèidh Little, thàinig, fhuirich e, bha aig na Littles às dèidh sin, bha aig mac a bhràthar às dèidh sin. Agus 's e sin am fear mu dheireadh aig an robh e, mus deach a bhristeadh, mac bràthair Little, Pàdraig Little. 'S e. A-nis, mu dheidhinn a-nis, tha, bha nach robh, dè mu beò, bha na daoine a thill air iasg cuideachd, eil fhios agad. Bha iad ag obair air an fheamainn aig an àm a bha sin, toiseach an 19mh linn, ag obair air an fheamainn an sin. Agus, o, 's e na MacÌomhair a bha sin a-rithist, 's iad na h-uachdarain a bha sin a-rithist air an fheamainn. Agus thug iad ag obair air sin treis air an fheamainn. Agus bha, a-nis a-rithist, mu dheidhinn a-nis dè an stoc a bha iad a' cumail, chan fhaodadh iad cumail ach an uiread stoc. Chan fhaodadh iad cumail ach an uiread stoc. 'S dh'fheumadh iad an stoc sin a chumail a-muigh, a-muigh air a' mhòinteach. Agus tha na gàrraidhean ann gus an latha an-diugh. Na gàrraidhean son cumail stoc nan aon sin a-mach. Tha trì gàrraidhean timcheall air sin an-dràsta agus tha an toiseach Gàrradh Glas. Agus an uair sin, an toiseach an Gàrradh Ùr, 's an uair sin an Gàrradh Glas, 's an uair sin an Gàrradh Dubh. Agus bha an Gàrradh Dubh minig gum feumadh iad an stoc sin a chumail a-mach, a-mach as samhradh, as samhradh. Ach nuair a thigeadh e a-steach dhan an fhoghar, gheibheadh iad a-steach chun a' Ghàrraidh Ghlais. Agus nuair a thigeadh e beagan a b' fhaide a-steach às an fhoghar, gheibheadh iad a-steach chun a' Ghàrraidh Ùir. Sin mar a bha iad a' cumail rud an-àirde, agus nuair a thigeadh e chun a' gheamhraidh, uill, cha chreid mi nach robh e comasach, cha chuireadh iad ola àite sam bith ach chun aca, chan fhaodadh iad aon faisg a bhith leis an aca. Tha dol orm fhathast far an robh na daoine a' fuireach aig an ìre sin. Uill, tha na làraich ann fhathast. Chì sibh na làraich. Tha mi ag ciallachadh far an robh na todhchail-taighean. Seadh. 'S às dèidh sin tha dol orm càit an robh na daoine, sgalagan, na luchd-obrach a bha a' cumail ag obair air an tac. Ach innis dhuinn càit an robh na taighean. Air an t-sràid seo a bha iad? Timcheall air a' Ghriais fhèin, cha robh, às dèidh dhaibh a fuadach. Bha dà bhuachaill aca an uair sin co-dhiù, chùm iad dà bhuachaill ann. Bha buachaill air na Crìch Mhaola aca, is buachaill air na Crìch Bhuidheannach. Agus na Crìch Mhaola, nuair a thàinig na Crìch Mhaola, tha, mar a tha fhios agaibh fhèin, chan eil na Crìch Mhaola, chan eil iad cho cruadalach ris an fheadhainn Bhuidheannach, agus 's ann a-staigh a bha iad. Agus bha na Crìch Mhaola a' cur air na feannagan a bh' aig na daoine sin chaidh a fhuadach. Agus bha na Crìch Bhuidheannach a-muigh. Is bha an ath bhuachaill aca gan cumail. Agus bha an uair sin a-rithist aca, bha muileann aca. Bha muileann ann an Griais, bho chionn glè fhada, bha muileann ann an Griais, bha ag ràdh, nuair a thàinig Clann 'ic Choinnich ann. Bha muileann aig na Moiristanaich ann. Is bha dè seòrsa a bh' ann. Nise, bha muileann ga chumail ann an Griais cuideachd, taigh muileann, agus corra àite eile, bha aon àite ann agus an àite mu dheireadh às an tàinig iad a Ghriais, 's e Cnoc Buidhe a bh' air, agus bha gun air bha iasgairean aige an sin air a' Chnoc Buidhe. An fheadhainn a bha ag obair dha Louis fhèin, iasgairean air a' Chnoc Buidhe. Sin ceann a-staigh Ghriais. Agus nise, cha robh tòrr ann an uair sin, às dèidh dhaibh fuadach, 's e treas a bh' ann. Na gun air dhaoine a bha sin. Nise, thàinig tòrr aca a-nis, fhuair iad a' chiad lot aig a' Bhac an seo. 'S e pìos dhan an tac a bha sa Bhac. Agus lotaig iad e ann an 1832, no 1828 gu 1832. 'S chaidh grunn mòr de, chaidh fuadach à Griais, thàinig iad chun a' Bhac. Ach an dèidh sin, bha iad fhathast ag obair dha, an dèidh sin ged a bha iad air a' Bhac. Agus 's e esan a bha a' togail an rent, 's a' togail càil dhomh. Agus ach nuair a làithean a chur a-steach a thuilleadh a' togail an rent, nuair a làithean obair a chur a-steach ris. Tha sin a-nis math. Tha sinn a-nis a' faicinn feadhainn a chaidh fhuadachadh, feadhainn aca shìos air a' Bhac. 'S iad ag obair fhathast air an taca fhèin. Chaidh pàirt dhan an taca a lotaigeadh. Chaidh, bha. Pàirt, bha pàirt air a' Bhac fhèin. Ah, ò, bha, bha. 'S e sin pàirt dhan taca. 'S e taca mòr mhòr a bh' ann. Taca mòr mhòr a bh' ann an Griais. Tòrr nas motha na bha e nuair a ro àm a' Chogaidh Mhòir a-rithist? Ò, tòrr nas motha, tòrr nas motha. Bha mac aige gu lèir, bha mac a-nis, uill, bha mac cho mòr aige, chaidh lot aige agus chaidh lot aige gun a bhith uaireannan, ach bha e cho mòr 's gun deach 66 de lotaichean a dhèanamh dheth. A-nis, 's ann aig Griais a bha a h-uile càil a bha sin, 's e pìos dhen taca a bha sin. 'S na gnothaichean a bha a' fuireach gu robh, mus deach an lot aige, bha iad ann am bothan no taobh a-muigh na muiltean a bha sin. An cuala sibh riamh gun robh pàirt de Cheann Shìos an Rubha leis, le muinntir a' Bhac, le taca a' Bhac? Druim Àirigh an Teampaill. Bha. Àirigh an Teampaill. Port Bhalair. Seadh. Uill, tha, Port Bhalair, bha Port Bhalair aig Louis. Bha e ag obair an iasg ann am Port Bhalair. Bhuel, chan eil fhios agam, mar a chuala mi ro fhada, innsidh mi, faodaidh mi innse naidheachd bheag mu dheidhinn sin. Is tha sibh, bheil thusa all right? Tha, thusa all right? Faodaidh. Thusa an break. Gabh a dhèanamh rud, 's ann air ais leis. Air an telly. Tha spot an telly 's ann an. Seo, cuiridh mi dhìom e. No, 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 no. Ò, air an telly sin. Aha. Tha sin às an rathad, a Chris. No, no, tha, ò, tha mi ag innse, tha, bidh mi a' dol. Tha sin. Tha spot an telly. You tell me. Sin e. Sin e. That's us. Chan eil mi ag shot agad. Is gu bheil e cuideachd. Tha, innis mi geàrr mu dheidhinn, tha, eadar Port Bhalair agus Griais. Geàrr mu, tha sin sa record seo. Record. Cha do chuir cuid dhiubh stòl an-àirde. Tha sèithear. Cò an sèithear as àirde a th' agad? Tha, an-àirde bàr sèithear a cheannaich. Bàr sèithear, exactly. A cheannaich mise son a' chidsin 's aig Margaret Hoose na Beathag nach eil mi. Ò, gu sin math. Son tha uabhasach sàr an latha seo a bhith ag obair. 'S e na fuinn mu dheireadh far an Griais. Agus 's e mi fhìn sin a bha ann co-dhiù. Agus chaidh, cha b' e sgiùrsadh a chaidh a dhèanamh à Griais. Chaidh, innsidh mi dhut cuin a chaidh à Griais. Agus chaidh a-null a Phort Bhalair. Chuir Louis a-null a Phort Bhalair. 'S e iasgair a bh' anns an duine. 'S e sin ag innse dhut gun robh ceangal ann. Agus innsidh mi in detail. Agus tha druim Àirigh an Teampaill, Àirigh an Teampaill, 's bha Àirigh a-muigh faisg air an taigh-sholais. Yeah. Nuair a nì Àirigh a bh' ann. Nì Àirigh a th' aca. Chluais sinn sìos, bha luath an sin. Bha, nì iasg, nì rud airson iasg. Uill, bha seo shuas às a' bhonnet. Às a' bhonnet. Shuas às a' bhonnet. Chan eil e comfortable. Chan eil, chan eil e comfortable. Bhiodh esan a' cur a-null fhèin. Louis. Mrs Janet, never complain. Na, gearan sa chaidh nach eil sin gu math. Bhiodh e a' cur a-null tòrr dhaoine sin a dh'obair, Louis. Hang on, hang on. Recording. Nise, innsibh sibhse dhòmhsa mu dheidhinn ciamar a bha iad shuas Ceann Shìos an Rubha. Uill, bha Louis, bha even soithichean aig Louis, bha soithichean iasgaich aige sa h-uile càil, agus bha, nise, bha Port Bhalair aige cuideachd thall às an Rubha. Son, nise, tha, innsidh mi dhut sgeulachd bheag mu dheidhinn, son, mu dheidhinn Port Bhalair. Bha tè ann an Griais, 's e mi fhìn sin a bha ann. Agus bha i pòsta aig fear, tha, Norman, Tormod MacCoinnich, ach 's e Niseach a bh' ann. Agus bha iad a' fuireach air a' Chnoc Bhuidhe, sin ceann a-staigh Ghriais. Agus 's e an obair a bh' aige-san, ag obair le atharraichean Louis a bhiodh e, iasgach. Agus dh'fheumadh iad a dhol a-mach, mar a bha mi ag innse dhut mar-thà, dh'fheumadh iad a dhol a-mach uair sam bith dhen oidhche no dhen an latha. Ach bha an oidhche a bha seo co-dhiù, bha iad a-muigh air an eathar, 's thàinig Tormod dhachaigh, agus às a' mhadainn, nise 's e, bha fhios aca 's e taighean dubh a bh' ann co-dhiù, teine meadhan an làir. Agus sràidean a' lìon, ann am basgaid, 's iad an robh basgaidean aca, an uair ud cuideachd, sin mar a bha an eachdraidh ag ràdh. Agus bha a' bhean a-staigh gu trèana, Trèana Bhàn a chanadh iad rithe. Bha i a-staigh agus iad an dèidh leanabh òg fhaighinn. So, a-rithist, Tormod, chuir i an leanabh dhan sgoil ris an teine, teine meadhan-latha. Agus leig Tormod na shìneadh air a' bheinc, bha e sgìth, ma bha beinc ann, às dèidh seo robh beinc ann, no sèis, no dè chanas tu rithe. Agus thuirt i ris, tha mise a' dol treis dhan a' mhòine, is bidh dè bha iad a' dèanamh ris a' mhòine. 'S iad an aire air an leanabh. Chan eil mise. Chaidh Catrìona dhan a' mhòine. 'S nuair a thill i a-steach, bha sgaoil an dèidh taomadh dhan teine, 's an leanabh an dèidh an teine. 'S Tormod na rann air a' bheinc le sgìths. Co-dhiù, thuirt i ri Tormod, cha chaidil mise oidhche chaoidh tuilleadh air an greis. 'S iongantach a-nis mar an robh Tormod glè eòlach air Louis. Agus chuir Louis Tormod 's i fhèin a-null a Phort Mholair. Bha. Dhèanadh an aon obair, iasgach ann am Port Mholair. Tha sin a-nis a' ciallachadh gun robh ceangal eadar Port Mholair agus Griais. Ach a-nis, son leudachadh air an sgeulachd, bha ise dùil aice an ceann ùine, bha dùil aice ri leanabh eile. Agus chaidh Tormod a Steòrnabhagh, choisich e a Steòrnabhagh, iarraidh an òrdan. Agus cha tàinig, an oidhche sin cha tàinig Tormod. Agus, ò, bha iad minic ag ràdh rudeigin a dh'èirich dha. 'S dh'fhalbh muinntir a bha timcheall Port Mholair an sin, dh'fhalbh iad ga lorg. 'S fhuair iad mar a bha, ann am poll mònach, mus ruig iad Dùn Àrd an sin, Tormod. Agus bha feadhainn ag ràdh gur e botal uisge-bheatha a dh'òl e, ach fhuair iad am botal uisge-bheatha air a thilgeil 's ga fhosgladh. Dè a-nis a thachair dha, chan eil càil a dh'fhios, bha feadhainn ag ràdh gur e Mac an t-Srònaich a mharbh e, mar a bhiodh rud a' dol an uair. Agus co-dhiù ma-thà, dol son innse dhut a-nis mu dheidhinn Louis. Cha robh feum sam bith aig Louis an uair sin dhan a' bhantrach. Bhantrach le teaghlach òg. 'S chuir e air falbh a' bhantrach agus 's e bràthair dhi thug bothan dhi ann an coll. Agus 's e sin a-nis ag innse dhut gun robh ceangal eadar Griais agus Port Mholair aig an àm a bha sin. Tha e cuideachd ag innse cho cruadalach 's a bha beatha nan daoine. Cho cruadalach 's a bha beatha nan daoine. Nise, thig sinn ceum air thoiseach air sin a-rithist, gu dìreach ron a' Chiad Chogadh Mhòr. Nuair a thòisich Oifis na h-Albann a' gealladh dha na daoine gun robh iad a' dol a bhriseadh na tac. Nach eil sin ceart? Tha, chaidh an gealladh sin a thoirt dhaibh mus robh an cogadh ann, mus do thòisich an cogadh. Innis dhuinn a-rithist mu dheidhinn Oifis na h-Albann. Ach nise, chan eil, tha a h-uile càil a tha sin co-dhiù an-diugh, gheibh sibh a-mach an àite sam bith a tha e sgrìobhte, agus tha mi a' creidsinn gu bheil e sgrìobhte an seo, 's urrainn dhòmhsa innse dhuibh, ach tha coltach gun deach a ghealltainn dhaibh an uair sin gun deach briseadh nan tacannan. Cha b' e Griais na aonar ach sin an riaghaltas, sin an riaghaltas, gun deach briseadh nan tacannan. Uill, nuair a thòisich an Cogadh Mòr, a-nis cha robh cù a' briseadh tac no càil gun sguir e. Agus nuair a sguir an cogadh a-nis, mus do sguir an cogadh cheannaich, mar a tha fhios agaibh fhèin, cheannaich Lìomhar an eilean. Agus cha robh esan cho deònach idir a' briseadh nan tacannan. Agus an sin a thòisich an aimhreit. Cha robh Lìomhar airson briseadh nan tacannan, agus bha esan, gu h-àraid feadhainn a thàinig às a' chogadh, daoine òga, bha teaghlach aca, 's iad a' mionaigeadh gun robh iad a' dol a dh'fhaighinn fearann ann an Griais, ach a-nise, cha robh Lìomhar airson sin a ghabhail. 'S thòisich an aimhreit an uair sin ann an Griais, 's thòisich e ann an iomadh àite eile aig an àm. Agus 's e sin mar a bha, sin mar a thòisich iad a' briseadh Ghriais an uair sin. Agus a-nis, tha sin an eachdraidh sin, tha, an eachdraidh is tha ann. Uill, 's e dhan a' chlann a tha dol a dh'èisteachd seo. 'S e dhan a' chlann a tha dol a dh'èisteachd seo. Is innis dhomh dè tha sin, cha bhi fhios aig clann dè th' ann a' briseadh tac. Chan eil fhios aca dè th' ann tac fhèin. Chan eil. 'S tha mise a' meas gun innis thu dè bh' anns an tac, 's e seòrsa de thuath a bh' ann, nach e? 'S e tuath. Agus innis dhomh mar a chaidh e briseadh, dè bha an-dràsta na daoine, dè na fir a bha sin, balaich mhòra fhèin a bha air tilleadh às a' chogadh, gaisgich a bha air am beathachadh, shàbhaladh air dhòigh air choreigin, an cruaidh air sàbhaladh chun a thighinn dhachaigh. 'S math an toiseach mus dèan sinn, mus tèid sinn chun sin. Thoil leam iomradh cuideachd air cho doirbh 's cho uabhasach 's a bha an Cogadh Mòr, 's an uair sin call na h-Iolaire, 's an uair sin tighinn dhachaigh. Bha, bha, bha. 'S e rud, ò, bha, 's e rud duilich a bh' ann aig an àm a bha sin. Call an Iolaire a bha sin, 's e sin rud bu mhiosa a bh' ann idir, idir, bha, na bu mhiosa na an cogadh fhèin. Ach a-nis, bha an fheadhainn sin a-nis a thàinig dhachaigh às a' chogadh an uair sin. Bha iad an-minic ag iarraidh iad dhachaigh gun robh iad a' dol a dh'fhaighinn fearann. Gum faigheadh iad pìos fearainn air an togadh iad taigh. Agus bha tòrr dha na daoine a bha sin an uair sin a bha pòst', 's ann air fearann allotted athar a bha iad a' fuireach. 'S dòcha gur ann anns an t-Sabhal a bha iad a' fuireach. Tòrr aca a bha sin anns an t-Sabhal. Agus bha an gealladh sin a thoirt dhaibh ron a' chogadh, gealladh a thoirt dhaibh, uill, dhan a h-uile duine a bh' ann ron a' chogadh, gun deigheadh na tacan sin a bhriseadh sìos na lotaichean. Nise, 's ann an-dràsta beachd dhut dè cho mòr a-nis a bha tac a' ghriais mus deach an lotaiche. Bha aon phàirc ann, Pàirc Leac a' Haidhne, agus cha robh sin ach aon a-mach à seachd pàircean. Agus bha 30 h-aocair às a' phàirc sin na h-aonar. Agus chaidh a' phàirc sin a-nis a chur a-mach na lotaichean. Gun robh iad mun cuairt air 100 acre a-nis son lotaichean. Agus a-nis cha robh leave airson seo idir, idir, idir. Bha e son tac a' ghriais a chumail co-dhiù. Agus thòisich an ath a-nis à sin agus mar a chaidh, uill, thàinig às a' chogadh, 's gun àite aca às am fuiricheadh iad. Chaidh iad a-null a Ghriais, tha cuimhn' agam a-nis, a-nis air seo. Gun deach iad a-null, chaidh iad a Ghriais a-null. Agus thog iad bothagan beaga. Agus thòisich iad a' cur às an tac, àite sam bith, an àite a thoileachadh iad às an tac. Agus a-nis, rud ann a tha cuimhn' agam air, chaidh feadhainn a-null an sin ann am madainn, agus bha iad a' treabhadh, Little a bh' ann, bha e a' treabhadh dà pheidhear each às a' phàirc a' treabhadh. 'S chaidh iad chun na h-eich, 's leig iad na h-eich a-mach às a' chrann, 's leig iad na crainn, 's thòisich iad fhèin a' cur a-mach pìosan dhaibh fhèin an sin. Sin a' chiad start a bh' aca a-nis. Às dèidh sin thog iad an uair sin bothagan beaga air feadh Ghriais, tha mi nach robh an ceithir ann. Beachd agamsa cha robh iad all right an-diugh. Agus cha charaicheadh iad dha duine. Cha charaicheadh iad dha duine. Cha robh àite aca às an deigheadh iad. Agus thog an uair sin an oighreachd, ma-thà, an uair sin, thog an oighreachd, thog iad, ach 's ann an taobh thall Abhainn Ghriais, taobh a-bhac Abhainn Ghriais, thog iad hutaichean sinc dhaibh. Tha cuimhn' agam air ceithir a bhith ann, 's tha cuimhn' agam air an fheadhainn a bh' ann. Gus an cuireadh iad air falbh iad às na bothagan a bha seo. Agus a-nis, às an àm a bha sin, a-nis, bha a h-uile taca, bha na leòdhas, a bharrachd air Griais, bha an tabaist a' dol, 's an tabaist a' dol. Agus, uill, thuirt iad, aig an àm a bha sin, fhad 's a bhiodh na daoine a' tacadh Ghriais, nach deigheadh iad na h-àirigh. Nach faigheadh iad car, nach roinneadh iad an taca son lotaichean, mar a clìoraich iad air falbh. Uill, sin rinn iad, chuir iad tarsainn air an abhainn iad an sin. Taobh a-bhac, thug iad dhaibh hutaichean, hutaichean sinc. Agus às dèidh sin a-nis, thòisich iad a' roinn Ghriais na lotaichean. Agus Chuala mise na coinneamhan a bhiodh aca, sabaistean a bhiodh aca. Bha sin a' dol, dol, dol. Tric. Right, dà cheist ma-thà. Nuair a tha sibh ag ràdh sabaistean sa... Ò, so, balach am bùth. Dè, tha sibh fhèin a' dol a stad, Alexina, stadaidh sinn son, Chan eil mi ri, chan eil. All right. Stad sinn sgoil sinn. All right. 2 mhionaid. 2 mhionaid. Tha, bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhuibh dè an rud, nuair a tha sibh a' bruidhinn air sabaist, dè seòrsa, cha b' e sabaist dhonn a bhiodh ann? Cha deach iad cho faisg ri sin idir, an sabaist dhonn. Bha iad a' feuchainn dìreach ri, uill, chan urrainn dhòmhsa glè mhath. Tha cuimhn' agam air na coinneamhan a bhiodh aca, 's tha cuimhn' agam air sin, cuimhn' agam coinneamh a bhith ann an Griais an sin, an drochaid, an drochaid Ghriais. 'S e sin an coinneamh a bheil cuimhn' agam air. Agus cha robh càil ann ach èigheach 's a h-uile càil 's bha iad a' toirt. Ò, èigheach a h-uile càil air Lord Lever. 'S tro chèile nam measg fhèin. 'S a' mhuinntir, dè bha iad a' dol a dhèanamh mura faigheadh iad an talamh. Ach chan aithne dhòmhsa gun tàinig iad gu sabaist dhonn no sabaist sam bith. Seo, chan eil cuimhn' agamsa air co-dhiù. Rinn iad sin ann an Aignis, 40 bliadhna ron a sin. Rinn ann an Aignis, rinn. Nise, 's e an dàrna ceist a bha mi a' dol a chur oirbh, a bheil cuimhne agaibh air ainmean nan gaisgeach a bha sin a chaidh an sàs anns an tac? Tha cuimhn' agamsa air ainmean a h-uile duine aca. Ach cha chreid mi aig an àm seo gu bheil e glè mhath an ainmeachadh. Chan eil fhios agad dè shaoileas daoine dhiubh. Tha fhios agamsa air ainmean a h-uile duine. Ach cha chreid mi gun ainmich mi iad idir. Chan eil fhios agad dè, tha an càirdean beò, 's tha mic aca beò, 's chan eil fhios an robh, am biodh iad airson gun ainmicheas e. Nach biodh daoine pròiseil, moiteil às an oidhirp a rinn seòid a bha sin? Gun rinn iad an oidhirp a bha sin air na fearann fhaighinn. Bha feadhainn pròiseil, bha feadhainn pròiseil ceart gu leòr ann. Ach anns an linn a th' againn an-diugh? Shaoilinn gu bheil iad nas pròiseil an-diugh às na bha iad an uair ud. Cha robh iad pròiseil an uair ud às an ùine a bha, mar gun canadh tu, rèitigeadh idir. Cha robh, cha robh, bha iad gan aghaidh. Cha robh, agus bha ministear, na ministearan, is bha an eaglais nan aghaidh aig an àm a bha sin. Agus tha mi sin cinnteach. Ach 's math gu bheil iad a-nis nas pròiseil mun timcheall ceart gu leòr. Ach bhiodh moit ormsa, nam bithinn air m' ainmeachadh air duine sam bith a bha cogadh ris an oighreachd anns an linn sin. Co-dhiù, gheibh sinn na h-ainmean aca a-rithist. Gheibh sinn na h-ainmean. Agus tha sinn airson na dealbhan aca a chur suas air an sgrìn cuideachd, ma gheibh sinn grèim air na dealbhan. Uill, bheir mise dhuibh na h-ainmean ceart gu leòr às dèidh seo. Sure, ma-thà. Às dèidh seo. Agus ceistean beag eile ma-thà, mus tèid sinn chun an tì. Tha, chaidh an oighreachd, chaidh an tac a bhriseadh, agus 's e glè bheag a dh'fheum a rinn iad leis an fhearann. Carson a chaidh cho beag de dh'fheum a dhèanamh leis an fhearann? Ò, bha iad a' dèanamh feum leis an fhearann aig an àm aig an uair ud, airson gun àireamh bhliadhnaichean às dèidh sin. Tha cuimhne mhath agamsa gu dearbh, bha a h-uile h-àite bhon an Griais air a thionndadh às dèidh sin, gun àireamh bhliadhnaichean às dèidh sin. Ach chaidh fearann Ghriais an-diugh, mar a chaidh a h-uile fearann eile. Ach rinn iad feum dheth airson gun àireamh bhliadhnaichean. 'S thog iad taighean ann. 'S fhuair iad taighean. Agus fhuair iad a h-uile càil, a h-uile nì a bha, a h-uile goireas aig an àm a bha sin. Fhuair. Agus bha mhuilinn aig an àm a bha sin, is bha mhuilinn a' dol. Ged a chaidh an tac a bhriseadh, bha muileann Ghriais a' dol. Agus a-nis bha iad a' cur eòrna, is bha iad a' cur coirce, is buntàta, agus bha muillear ann, 's ann bhon a' Bhac a bha muillear, Murchadh MacLeòid, bhon a' Bhac, bha muillear, thug e bliadhnaichean ann. Is bhiodh a' mhuileann a bha sin a' dol latha sa dh'oidhche, dèanamh min eòrna, is min choirce, is sin, agus bhiodh, bha pàirt de Ghriais, bha talamh math ann, son leithid sin, 's Is bhiodh iad a' dèanamh, tha cuimhne agamsa air sin, bhiodh iad a' dèanamh sin a' mhin. Min eòin is min choirce. Agus 's e sin, bha beò, bha an t-iasgach aca còmhla ri sin, mar a bha aig a h-uile duine eile timcheall co-dhiù. Ach innis dhuinn rud beag mu dheidhinn an iasgach, mar a chunnaic Alexina leis. Uill, chan e fear iasgaich a bh' annamsa idir, mi fhìn, ged a bha mi. Ach mu dheidhinn an iasgach, uill, tha cuimhne agamsa, mu dheidhinn greas fhèin, bha cuimse an greas an-dràsta. Port greas, bha port ann, sin port ann an Griais, bha sin aig na daoine a bha an Griais romhpa, bha sin aig Lewis, aig a h-uile duine, bha na bàtaichean mòra aig an sgoil. Agus tha cuimhne agamsa am port a bha sin, bha e làn eathraichean. Chan eil fhios agam cò mheud a bh' ann, ach cha mhòr gun gabhadh iad an tarraing suas, aig muinntir Ghriais fhèin, bho chaidh iad a Ghriais. Agus bha iad ag obair air an fheadag. Agus, uill, mar a tha fhios agaibh fhèin, tha sibh eòlach gu leòr air an fheadag, bha an fheadag, bha seusan aig an fheadag cuideachd, agus bha iad a' dèanamh glè mhath às an fheadag. Agus bha iad a' dol a dh'iasgach sgadan cuideachd. Nise, bha sin fhèin rud math dha mi beò. Agus, ach a-nise, bha aon rud a dh'fhaighnich mi riut, innse dhut mu dheidhinn greas, mus deach, às dèidh dha greas a bhristeadh. Àite an sin fhathast ann an làraichean an-fhathast, mus robh iad a' cutadh. Tha na làraich shìos an sin, Port Ghriais, na làraich aca an sin mus robh iad a' cutadh. Agus bha iad a' cantainn riumsa gun robh dà dhusan tiùrairean bhon a' chosta an ear ag obair ann an Griais. 'S tha cuimhne agam fhìn glè mhath fhaighinn a bha a' cutadh ann. Sin chailleachan a bha ag innse dhomh gun robh iad a' cutadh ann an Griais. Nise, bha uiread an Griais aig an àm sin, uiread de dhaoine ag obair ann an Griais aig an àm a bha sin, a thaobh an iasgach. Agus gun thog iad port-obhaist ann an Griais, bha port-obhaist ann an Griais airson trì bliadhna. A' chiad phort-obhaist a bh' ann shuas. Bha sin ag innse dhut, uill, bha Bucaich ag obair ann, bha a h-uile duine ag obair timcheall an iasgaich. 'S bha port-obhaist ann trì bliadhna mus robh port-obhaist an shuas ann an Loch a Tuath. Cuin a bha sin a-nis? Uill, chan eil, bha sin a-nis, chan eil e cho fada às a sin, tha e fada às ceart gu leòr. Tha, nuair a thiorst a-nis ann an, uill, 1870. Agus na b' fhaisge, 1870 to 80, às faisg air 90. 'S iad a' cutadh ann an Griais. Bha 100 bliadhna. 100 bliadhna a bha e, 100 bliadhna a bha e, beagan, dìreach, beagan is 100 bliadhna a bha e. Nis, tha na làraich aca an siud, faodaidh tu a dhol sìos a chì na làraich an siud mus robh iad fhathast. Tha seada mòr sinc ann an Lot Dhòmhnaill Uilleim an sin. Tha. Dè an seada a bha sin? Ò, chan eil. Uill, 's e bha sin ach seada, 's e seann seada sin. Tha fhios dhut, seada sin. Lot Dhòmhnaill Uilleim, an Lot mu dheireadh ann an Griais. Agus sin an taigh mu dheireadh a chaidh a thogail ann an Griais. Agus 's e Uilleam Dhòmhnaill, Uilleam Dhòmhnaill 'ic Uilleim. 'S e sin am fear a bha a' fuireach an sin. Agus fhuair fear dha na mic aige, fhuair e lot ann an Griais a chaidh a bhristeadh. Agus tha mi a' smaoineachadh, bha na mic sin, bha feadhainn aca seo, agus bha fear aca ann an Ameireagaidh. 'S cha do thog iad taigh aig an àm sin idir. Agus chaidh an t-athair a-null, 's bha e a' fuireach an sin. Bha e a' fuireach thall às, gu h-àraid as t-samhradh, bha e a' fuireach às an dearbh hut a bha coimhead an sin. Sinc, tha sinc air, cha chreid mise gun robh, bha sinc air cho fad 's a b' aithne dhòmhsa, cuimhne agam. Ò, tha sin orra fhathast. Nì mi gràdh nach eil sin orra fhathast. Bha an uair còig. Aha. Nis, 's e sin, nis, lot sin, nis, lot mhòr. All right, I'm good. Well, so, yeah, Chris. An toiseach ma-thà, nach innis thu dhuinn mu dheidhinn na daoine a bha sin? Tha dà bhean ann an Griais sin, tha. An tè, Bean Chailein. Stad mionaid bheag a-nis. Stad mionaid bheag. That looks. Seall suas. Tha rudeigin air beul. Luath na sigaret, no rudeigin. Tha mi duilich, 's e mu dheidhinn an dà bheinn a tha sin. No, an tè, Beinn Chailein a th' oirre. 'S an tè eile, 's e Beinn Ìomhair a th' oirre. Nise, 's ann airson na MacÌomhair a bha sin. Ìomhar agus Cailean. Agus dè na seann ainmean a bh' orra, 's iad a bha, seann ainmean a bh' orra, ron Clann 'ic Ìomhair, chan eil, cha chuala mi riamh. Ach 's iongantach mar an robh iad a' dol a dhèanamh rudeigin taobh ri ais, mar an robh iad a' dol a, mar gun canadh tu, a' dol a spliteadh an innealta a bha sin a-muigh air a' mhòintich, eadar dithis air choreigin. 'S tha e uabhasach coltach, bha iad a' togail gàrradh a-mach, dèanamh dìreach dhan a' mhòintich, eadar an dà bheinn. Beinn Chailein air an aon taobh 's Beinn Ìomhair air an taobh eile. Co-dhiù, thòisich iad a' dèanamh gàrraidh agus sin na sgalagan a bha a' dèanamh gàrraidh co-dhiù. A bharrachd gàrraidh, an gàrradh ann fhathast. 'S nuair a bha iad a-mach pìos leis a' ghàrradh an latha a bha seo, thuit an oidhche meadhan-latha. Bha e dubh dorcha meadhan-latha. Nise, bha na daoine a' tuigsinn dè bha ceàrr. Sguir iad. Bha iad a' dèanamh esan a' chòrr a' ghàrraidh, agus bidh dè bh' ann, ach rud ceart, bha an oidhche a-nuas mu mheadhan-latha. Sguir iad dhan a' ghàrradh sin ma-thà. Gàrradh trom bràigh na h-oillteachan, is cha deach an còrr a dhèanamh air a' ghàrradh a-riamh. Nise, dè thachair aig an àm a bha sin? Tha mi a' creidsinn gur beachd air tè a thachair, an oidhche a' tuiteam mu mheadhan-latha. Dè bhiodh ann? Saoilidh mi gur e saoghal eadar a' ghealach 's a' ghrian. 'S e, 's e. No, dè bhiodh ann, a' ghealach eadar an saoghal 's a' ghrian. Bha sin a bhiodh ann. 'S e, 's dè chanas, eclipse. Eclipse. Eclipse, 's e sin an rud a bh' ann, nach robh? Uill, innis dhuinn, an sin, can, 's e guth agaibhse a bhios a' cluinntinn. Do thachair sin, nuair a thàinig a' ghealach eadar. 'S e. Thàinig ma-thà, 's e rud a chanadh iad an-diugh, thàinig, 's e full eclipse a thàinig ann an uair. Agus chaidh a' ghrian a dhol ma-thà le full eclipse, a' ghrian a' dorchnachadh. Agus sin rud a thachair. Ach bha dùil acasan gur e rudeigin eile, gur e breitheanas air choreigin eile a bha sin, oir cha tàinig e riamh an còrr air a' ghàrradh. Agus tha e air innse fhathast mus do sguir iad dheth. Nise, cuimhnich sibh rud eile cuideachd mu dheidhinn Griais. Dè an t-ainm Lochlannach a bh' ann an Griais? Uill, 's e an t-ainm Lochlannach a th' ann ceart gu leòr, ach 's e baile daingnichte a bh' ann an Griais. Agus tha rudeigin aige ri cuideachd, tha mi a' smaoineachadh, rudeigin coltach ris ath-deannlaigeadh cuideachd. Gur e sin as coireach gu bheil Griais, gur e an t-ainm Lochlannach a th' ann. Agus 's e mar aig baile daingnichte a bh' ann a thaobh an caisteal a bha sin, Caisteal Mhòr. Agus tòrr de dh'ainmean Lochlannach, mar a tha mi ag innse dhut, timcheall air sin co-dhiù. Ach faodaidh sibh a ràdh rinn a-rithist, tha Griais a' ciallachadh àite amhlaigh. Amhlaigh. Can sin rinn. Tha, tha e a' ciallachadh àite amhlaigh cuideachd. Tha. Nise, a' dol air ais tìoraidh beag chun rud a bha sibh ag ràdh an siud mu dheidhinn a' ghàrradh a bha seo. Gàrradh dè, agus Gàrradh druim bràigh an Uillt. Tha alt a-mach an sin. Allt a' Chroit-Fhìdh a chanas iad ris. Agus 's e gàrradh druim bràigh an Uillt a tha sin, dìreach, druim. An ainm brèagha sin. Ach innis dhomh aon uair eile carson chaidh latha gu oidhche gun tàinig a' ghealach eadar an saoghal 's a' ghrian. Faodaidh mi stad a chur air an, faodaidh mi tè fuar a chur air. Tha e a' dèanamh pìob. Seo, cluinn sin.